Azul, azul, anṣuf yes-wen ɣer la revue de presse n wass-agi n ssebt, 3 ɣuct 2024, akka tettwalim dagini. Yewwi-d uɣmis Compétition ɣef tmeɣra i xedmen imyuraren n la JSK akked yimḍebbren n la JSK, ilmend useggas wis 78, neɣ amulli wis 78, ideg i d-tennulfa terbaɛt n la JSK di 2 ɣuct 1946. Xedmen tameɣra dihina anda xeddmen stage deg uɣerbaz umi qqaren aɣerbaz l'hôtellerie et de la restauration. Donc, wwin-d ɣef wayakini, donc tella-d une fête dinna, ɛla ḥsab akken i d-yewwi uɣmis Compétition. Ma d ayen nniḍen ay yeɛnan isallen yeɛnan la JSK, akka tettwalim dagini Ouattara ad yili yestenya i 3 snin deg la JSK. Bouania di tama-s atan yewweḍ-d ɣer umkan anda d-yettili le stage akini. D acu kan, au niveau, bien sûr, la page officielle la JSK, ulac ayakini. Rien d'officiel. Sur le plan officiel, rien d'officiel. Donc, Ouattara akked Bouania mazal ur d-nnan ara tarbaɛt la JSK ma ssenyan neɣ ma wwḍen neɣ quoi que ce soit. Dagini aɣmis Compétition diɣen yenna-d belli llan tlata imyuraren mazal ur msefhamen ara la direction n la JSK bac ad ruḥen. Wakini akka tettwalim dagini Buḥkak, Ayt Ɛetman akked Ḥemrun. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ ass-akini. En attendant, tarbaɛt la JSK tettheggi, tettkemmil aheggi-ines neɣ le stage-ines di lakul-akini ɛlayen n la restauration akked l'hôtellerie di Ɛin Benyan. Nwala les images i d-yeffɣen, neɣ le stage i d-yeffɣen di la page Facebook la JSK, belli c'est surtout les entraînements physiques, ama i la piscine, ama di la musculation, akked wayen nniḍen. Dagi, bien sûr, ad ifak le stage akini ass n 12 ɣuct, umbeɛd ad awin 3 eyyam, ad ruḥen ad reyḥen, umbeɛd ad uɣalen ad ruḥen ad xedmen stage imahat di la Turquie. Tanemmirt-nwen, ma yella kra, bien sûr, ad awen-t-id-nawi ar tufat.